¿Qué es la radiación cósmica de fondo de microondas? Esta radiación es la luz más antigua en el universo, remanente del Big Bang, la gran explosión que dio origen a todo lo que conocemos hace unos 13.800 millones de años. En el momento en que el universo se volvió lo suficientemente transparente. Esta radiación comenzó a viajar libremente por el espacio. Desde entonces ha estado expandiéndose y enfriándose, y hoy se presenta como radiación de microondas de baja energía.